Goden Dag mitnanner. Dor sün ik noch es en Mal wier. Nu is ja jüst Middagstiet un dor will ik ju es en Middagsgebett vörlesen, wat mien Süster Elisabeth, Gott heff se selig, es en Mal opschreven heff. En Diskgebett. O Gott, du hest vandaag us geven en goot un lecker Eten. Wi freit us dran un willt den Dank nich eenfach so vergeten. Gemöös, Kartuffeln un lück Wurst staht för us op den Disk. Ok Suppe gifft, wenn Fierdag is, un grönen Slaat ganz frisk. Giff du ok arme Lüe genoog, de faak den Hunger quält. Wi smiet goot wat in'n Klingelbüdel tiegen Smacht in use Welt. Gott segen de Lüe an usen Disk, dat Eten un den Wien. Nu laat ok us för alle Welt en kleinen Segen sien. Amen. Mit den Raat van use Mama höör ik nu op. Se sagg immer: Kinder, ihr dürft das Danken nicht vergessen. So, nu hollt du kregel un ik segg: Goot gahn.